Phakathi kwabantu abadala baphume ngobuninzi bezokugonyelwa kwisibhedlele iKalbrima nguEnchona, ugonyelwa lentsholongwane kubaluleke kakhulu kuye ukusindisa ubomi bakhe nanjengoko ephulukene nabahlobo kunye namalungu osapho ngenxa yobhubhane weCovid-19. This virus, it's working on my nerves. My two sons are like watchdogs. You can't go here, can't go there. And I thought they encouraged me to register, which I did. Got my SMS last night, and I felt it's for my benefit to come. uChristopher Brothers uthunyelwe iSMS phezolo imxelela ukuba makaye kweliphi iziko namhlanje uyokugonywa. Waye wosuleleka ngentsholongwane yecorona ngoJanuwari, uthi susela ngoko oko engxamele ukugonywa. The nurse was very, very good. She explained everything beforehand, which was very impressive. And as I said before, the system here has been very smooth. Abasemagunyeni bathi imiba ivelayo kweziveki zokuqala iza kubanceda ukuze babe namava okuphucula le nkqubo. Systematically, every week, we're bringing on exponentially number of sites. So it's not going to remain 17 sites, 20 sites. Within the next 3 to 4 weeks, we should be heading to about 40, 50 sites across the province, including private sector sites as they come online. Umntu ogonywe ngechiza le-Pfizer-BioNTech kufuneke afumane izitofu ezimbini. Emva kokugonywa, umntu unikwa ikhadi elinosuku aza kubuya ngalo aza kufumana isitofu sesibini. El phondo laseNtshona Koloni linikezele ngamaziko alo angama-75 ukuze abantu babhalisele kuwo ukugonywa. Inani lezitofu zokugonywa eziza kunikwa amaphondo liza kuxhomekeka kwinani labantu ababhalisele ugonyo.